Tikulandireni konse kumemuli mu programu inaso ya Pamtetete pano pa Mbawa Television. Programu omwe timabweretsa nkhani zimene timakambirana kawiri timazibweretsa Pamtetete ndi cholinga chokuti tithe kumva maganizo anu kuti kodi pa nkhani imeneyi ino maganiza motani. Ndero programu imeneyi mumakhala ndi ine Lorin Temenhaukeya. Komatu programu sinimakhala ndekha ndimakhalanso ndi azinzanga ndithu alendo omwe amatisangalatsa komanso omwe amatsutsana pa nkhani yathu yomwe tikukambirana tsiku la lero. Lero lotu ndithu tili ndi azimayi okhaokha. Bambo Diti akhanga taswerako pang'ono ndiyambe kulandira a Josephine Maganga. Ndakulandirani kuchokera mbayani. Zikomo kwambiri. Zikomo komanso ndilandira la Beka Nkholopa kuchokera ku Chilobwe. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Chabwino nkhani yomwe tikukambirana tsiku la lero tikukambirana nkhani ya ubwino wa ma MG2. Ndibwerezenso nkhani ubwino wa ma MG2. Ndedu musewale kunena zoti timatsegula malaini athu kuti timve ndithu maganizo anu pa nkhani yathu yomwe tikukambirana. Komanso tikha tikuwerenga ma message kuchokera pa Facebook. Tisanapitire ndi programu iyi tete ntioneka izi. Ngati mene nafotokozera kale kuti nkhani yathu ya lero ndi ya ubwino wa ma MG2. Tiyambe ndi kumene kumayi Maganga tikukamba za ubwino wa ma MG2. Inu mutu wathu wa tsiku la lero mukuona motani? Ine mene ndikuonera mutu wa tsiku la lero MG2 bwino wake. MG2 alipo bwino wina uliwonse. Pazifukwa izi. Tikapita ku Bible ku Genesis amene kuti banja mwamuna adzasiya mkazi makolo ake ndipo mkazi adzasaso makolo ake awiriwa akadzaphatikana adzakhala thupi limodzi. Ndiponso kwa Korinto amene kuti mwamuna akonde mkazi amene ali wa iye yekha. Ndiyeno ngati akwena kuti akonde mkazi wa iye yekha palibe ifoti mwamuna akakhalenso ndi mkazi kwina. Chifukwa akakhalenso ndi mkazi kwina kapena chibwezi kwina ndoti ameneyoyo pamaso pa Mulungu wachimwa. Kukulembedwa ndithu kuti kwa iye kuli tchimo. Komanso nthawi zambiri ngati mabanja ambiri amene amuna amakhala ndi akazi ena kumbali. Ndizo nthawi zambiri mabanja awo sayenda bwino. Sangathe kupanga chitukuko pa khomo, sangathe kusamalira banja lawo, sangathe kusamalira ngakhale ana awo. Ena amalipira ngakhale kuti apereke fizi kumene ya ana. Zimavuta. Chifukwa chani? MG2 jamapereka madimando ochuluka. Akangoti ya ndofuna ndimangire nyumba. Afuna asafuna nyumba ya nani? Amanga. Chonsecho mkazi wake na nyumbayo alibe. Ndigulire gali moto. Ndekuti gali moto jana itani igulidwabe afune asafune. Chifukwa yamango panga demand. Mapero ake mwamunojo kuti aone banja lake. Kuti banja lake likupanga safa alibe nazo ntchito. Chifukwa chani ndimo ake onse umakhala kwa MG2. Ndeni omwe kanakonda mutu ukanakhala pa kuti yani ukanakhala kuipa kwa ma MG2. Oho kuti ma MG2 ndoyipa. Yeah, MG2 alibe ubwino. Chabwino la Beka nkhani mwaimva akuti mutu uti usinthe ukhale kuipa kwa ma MG2. Inu muti chani? Hayi sindikuvomera kuti ukhale kuipa kwa ma MG2. Kwa ma MG2 ndi azimayi abwinobwino kwambiri ndithu namene amathandiza mbambo kuti zofusowekera zake zonse zimene akuzisowa ka MG1 akazipezere kumeneko. Mukati zosowa zimene akusowa kwa MG1 osewa ndi azimayi. Chilengedwe chimandalenga Mulungu ndi chimodzi ne chimene chingasowe kwa MG1 ndi chiti chisamaliro chakumuyang'anira bwino mamuna. Azimayi ma MG1 amazimva kuti ifeyo banjali poti ndilathu tinalipeza. Amayiwala kuti MG2 akakamupeza kumene kunyumba kwake kuja zimakhala zabwino kwambiri. Akafika amalandiridwa bwino.
patsidwa moni bwinobwino Mufuna ndingomva pamene popo munganesora akafika amandidwa mumasuke ndithu program indi anu yanu. Ndilidwa ndithu kuti akafika mmene angafikire ku nyumba kwa MG1 mwachizolowezi namutenga ngati mwachizolowezi kuti ndabambo ndithu akunyumba kwanga wawo lomoni sapasidwa fika bwinobwino kulandira moni salandira pamene MG2 akafika amapatsidwa moni tu akamatandikira pakhoma amakagwira pankono ndithu muli bwanji tati mufuna munduza kuti ndithu mwamuna wa nzeru zake ndithu angachoke pakhomo basi andizipita kwa MG2 choti ngazitandipatsa moni basi hayi ndithu osakhala moni yekha akafika amapeza ndithu zimayi osamalika bwinobwino kusiyana ndi mayi wake wakunyumba Memu kulankhulira anthu akhoze makhafuse kuti kodi Rebecca ndi MG2 achidatu kulankhula ngati kuti akudziwapo something. Ine ndafusafusa pepani mayi Makanga ndidziwasonso kuti anthu omwe akutionera akhoza kufuna kuti adziwe kufusa limeneli. Livuta kuyankha hayi silivuya kuyankha ndithu timve pamenepa kuti Rebecca ndi MG2 kapena ndi MG1. ine ndi MG2 ndithu Chabwino ndi mayi Makanga mwamva inu ndikhulira ndi MG1. Over to you MG1 versus MG2 timve kunena zoti zikhala bwanji pamenepa. Chimene ndikuona njola kuti mwamuna ngakhale ineyo ndi MG1 koma nthawi imene tisanakwatirane mwamuna uja amayesetsa kupanga zinthu zabwino kwa chibwezi kuja and ngakhale mukangoti mwakwatirana anafotokoza apo Rebecca kuti MG1 mumalandira azibambowa mwachizolowezi mongoti awo adandikwatira ndamunanga mwirani khani apa koma kwa MG2 amangapeza chikondi chomwe inu ma MG1 simapatsa. nkhani imene imakhala yona kuti chikondi kwa MG1 chimakhalako koma novuto azibambo ambiri sapanga value chikondi chimene akupasidwa kwa mkazi amene ali pakhomo. Iwo chimene amafuna akometse kwa MG2 ndi MG2 nazo mafuna kuti aonetse kuti ine ndine ndoti amafuna kuti apange zimene angathezo chabwino ngati ali munthu wanzeru mbambo munthu ndi mkazi wake MG1 ali pakhomo zimene sizikumusangalatsa nyumbamo bwanji osena kuti ayiwe mkazi wanga ine sindifuna uzipanga izi koma uzipanga izi why koma noifa yoti kamakhala ngati kanzimu kongoti basi tingeno ndikachiwanda mbalina mwamunayo kachiwanda kosafuna kukhutitsidwa ndi zimene iyeyo ali nazo chifukwa onsewo ndi azimayi ngati akuona kuti MG2 amavala mamini tinthu tifupi mwanene fodera pega pamini ayi kapena MG2 amavala zitali kapena MG2 ngazi wina amene mafuna ina mapanga zakuti kuli bwanji iyeyo mwamunayo agule zimene akufuna kuti mkazi wake akhale kusana kuti mamoti angoze mkazi wakeyo aziti hayi ne mkazi wanga sasamba Rebecca nkhani ndi imeneyo tu abambo samalakwitsa yayi abambo salakwitsa unena zona ndipo ndikunenetsa zona pamaso pa mulegi salakwitsa pamulengi kukonde MG2 mlengi wake mwiti madziwayo amene anatilengayo ndithu nanga bwanja amalusa pange chigololo yemweyo yayi rifo chototi ngati pato kuchigololo ifo ngati munthu asiya mkazi wake nyumba sozoti iyeyo sali pamaso pa mlengi zimene zonse zingamusangalatsa konse mlengi olompang'ono pomwe sizingamusangalatsa ifo chani munthu akupanga mosutsana ndi mawu a Mulungu chifukwa mawu a Mulungu akuyera kuti mwamuna aziphatike kwa mkazi wa iye yekha. Chabwino Makanga ndikuduyeni ngaye kwa inu amene mwangamba kumene kuonera programu idziwani kuti mukuonera programu ya Pamtetete pano pa Mbawa Television ndipo nkhani umwe tukambirana tsiku la lero tukambirana nkhani ya ubwino wa MG2 tipitirabe ndi programu iyi koma pakane pano tati tingomwina kaye madzi pang'ono.
program imene yapa mtetete pano pa Mibawa television ndipo nkhani yomwe tikambirana tsiku la lero ndi ya ubwino wa MG2. Lero tikucheza ndithu ndi Mayi Josephine Maganga komanso Mayi Labeka Kholopa. Iwo ndithu ndi amene akukambirana nkhani imene ya MG2. Ngati imene nafotokoza kuti tiwerenga ma message athu chokera pa Facebook komanso tilandira mafoni kuti timve kwa inuyo kunena zoti kodi maganizo anu ndi otani. Tipepese kunena zoti program tsiku la lero tinayamba mochedwa koma usadandaula sabata mawa tidzapanga kumpazeti nthawi imene tachedwayi. Tibwerere pamenepo. Akunena zokuti Bible linalemba kunena zokuti kulibe koma MG2 chimenecho nchigololo. Ayi akunama. Ma MG2 alipo. Sinakhala bwanji kuti apezeke ma MG2 kuti akanene kuti palibe alipo. Ndichothandiziraso cha enaso. Ayi Bible sene kuzama MG2. Ndiana zabanja mwamuna akonde mkazi wayeyeka. Osati akena kuti ayi ngati mkazi yomwina mwake pene pakazi kuvuta apite panja akapeze MG2 kulibe. Akana khoti Bible aloleza kuti akhale ndi MG2 azimayi manyumba ma MG1 inu kuzisamalira nokha azibamba amathawa nkhani ngati imeneyo. Kuzisamalira kotani? Kusamba bwinobwino moyenerera kumavuta. Ndakapita kwa MG2 apata akakapeza kumene kuchamvere kununkhira koma apa azimayi aliko osamba. Ena zimatheka amatha kusiya mkazi wawo osamba bwinobwino chili chosama apangira. Koma kachiwandako ndithu kakanguti kalowa akupita sikachiwanda pamenepo sikachiwanda ena na MG1 pamene mayambisa zimenezi zikuti mbambo apita kwa MG2 kuyankhula kwambiri akafika mbambo kukwiya pakhomo kulephera kumpasa moni akapita kwa MG2 akapeza isangalala. Hayi ndithu sangafuse amangopera kunjira akabwera kupeze ni sinya zili panango kuti ndibwerere kunkuja mwamuna amwina zikozotheka chifukwa ali ndi MG2 ndena kale kumambiro kuchokena kuti amuna osamana makhandi MG2 chisamaliro cha pakhomo zoti ali ndi ana amayiwala zoti ali ndi mkazi amayiwala ndiye pali azimayi ena manyumbamo sagwira ntchito sayiwale zimenezo business mwamunayo amamuna sayiwala ndiyena mugazo kuti ndilanda amabwera pakhomo kuzapereka chakudya amakhala kuzindikira ndithu pali ena ndizoti ngakhale chakudyacho sapereka nchifukwa mzona kuti mkazi uja woti akhale muna mosangalala alibe nthawi imeneyo sangalephera kupereka chakudya nangana adya chani pakhomo ndesibwezi kupezeka pakhomopo munakasuntha palibe sindikukhulupirira kuti alipo azibambo ngati amenewo inayi mabanja ambiri azimayi amene amadyetsa pali azimayi magulu awiri azimayi opemphera ukonda ambuye azimayi ena amene ali achikunja ndakakhala msituation imeneyo azimayi ena opemphera mwamuna amatenga for granted kuti ndiopemphera mapeto ake mwamuna amamoti akhale player partner amakhala player point akakhala mzimayi osapemphera amangoti okay wamba izi ndijama ndisanakonda ine tsopano kudyetsana michiro yabukuzi yayi kumeneko ndekulakwa kumeneko sikulakwa wambisa kulakwa ndani mese ndimbambo ayi bambo samala kwa bambo bambo samala kwa bambo ola Bible limanenaso kuti bambo samala kwa mutu wabanja si bambo yekha ndinosa awiri nembambo sangalakwe iya Bible palipo pamanena kuti mwamuna ndi mutu wabanja palibe anena kuti mwamuna ndi mutu wa mkazi kutanthauza kuti ngati mwamunayo ali mutu wa mkazi uwu ndi mutu tikachoka mutu tipezeja khosi ziwizi panga support mutu sungakhale popanda khosi singakhale popanda mutu palibe munthu ndiye ngati mutu wopanga zombwambwana ndadaka kuti ngati mkazi yosala opemphera ngati chimwamunachi sichikhala player point ameneyo azimayi opempheraso ndolakwika kwambiri hayi ngati mukuganiza zoyika konda ine pamenepo sitsogolo musiyeni mamuna amabwera kwa MG2 kupeza bwinobwino ndithu mmene ndilili panomo hayi ndithu kuzichonachona ndithu asibamboto akuzijera akati apite kwa MG1 akadya konda ine kwa MG2 akadya kakamiyaso and MG2 ambiri 3 quarters mina apa ma MG2 99 amakhala anthu okonda mankhwala chifukwa nawo samafuna kuti ayesetse kuti mwamuna uji akhale uko ndaka kumana ndi chikola ndisi mankhwala
chikondi ndiwe mwini wako mwandiona ine pano amene ndikuoneke Jacqueline ito amene kundipanga chonchi kuti ine mchithu ndioneke chonchi kuti mjiwana amvetseso amvetseso ne abambo akangondiona ine chonchi mmene ndikuonekeramo mufuna ndiuza zona angapotoloke kundisiya ine kumati apita mjiwana kundisiya amene ndilili Alipaja nena kuti zibanga wanzero organiza wakona ni chonchi ana koma mkazi wanga atapala izi apange zoti mkazi wakeyo aoneke songa limene mukuonekera ino simple alime mjiwani ilo amavuta kwambiri zolela kuvala zidali ndabambo akayankhula izi amati yayi kuchalichi kuyiwala zokuti nthawi imene ili apa pasiya kuchalichiso iyayi yakuchalichi ndina kuchalichi nthawi zonse kama ndi mamuna wanzera amathodziwa kuti mkazi wanga amapita ku chechi ndio masoma amapita ku chechi ndi nthawi iyi tsiku ili koma nakhala kuti mamuna woti ziwanda zilezo zakalekale mamuna sakhala ndi ziwanda mamuna sakhala ndi ziwanda ndemwe zimukugawana mova ndimafuna mwamene mova chimwe zimukugawana ndimene makhala opya kwamira machibose why anthu makhala mukugana ziwanda nifaka mgone ma MG2 ambiri amatha kumalimba mtima munthu akhoza kutenga mpeni kubaya munthu ngati akupha nkhuku sizingachitike zimenezi sizingachitike zimenezi MG2 ni nani kwenikweni mkazi wachiwiri chibwezi amapanga tsiku limodzi koma chikatawiri chikatha mwezi zilipo banja limene lachiwiri banja lachiwiri koma losa ili makhala ovomerezeka amalivomereza ndiwe mwini wake ndi bamboyo chabwino kwaingamemangamba koone umene programu dziwani kuneka sali mukone ya programu yapantitete pano pamibaa television nonse amene mufuna ubeka ndimanga mukhoza kuimba ndithu panamba yomwe posedwa pompa iyikidwe pa screen pano ndipempha anzanga onse omwe akundipangira ma message ndithu kudzera pa Facebook atithandize kuti tiwerenge koma pakane pano tatsegula malaini athu kuti timve maganizo anu pa nkhani yomwe tikukambirana tsiku la lero yomwe tikunena zokuti ubwino wa MG2 nde programu ili tsiku la lero tindi MG1 komanso MG2 tapitizani nkhani ili kudikira mafoni wenepa monga mwetu wena kuti MG2 ndi munthu oyipa ndipo iyeyo ndi fit ndi company wemodzi zangosiyana MG1 koma ndi fit ndi company imodzi chifukwa amataka mona MG2 nzeru zake samapuma bwino iyayi akuyiwala kudzilongosola kuti kodi nzangayi kuti mamunayo akagwere kumene kuzikukhala bwana hello muli bwanji muli bwanji chibwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira chokera ku 23 maganizo anu ndiodani pa nkhani yathu ya lero ya ubwino wa MG2 pomwe mayi maganga akuti ayi palibe ubwino mayi kholoba akuti MG2 ndi abwino kwa basi inu maganizo anu ndiodani kumbira kana kuti MG2 ndi abwino ifana kuma MG1 ya kutoka mazowera ungala ngabeke sana ulata kutoka sio kugamba kutani bakomeje kicho kana ngokiregerera yana umoja akagura bya MG2 akugati kicho cyose kikirire bino bwira ndaho tubona mumeje sawo bya cyo ni ujai ndaho nono MG2 ni abwino kwa sababu unasura mara wikai Sora kuishaya zimuna azimamu zikutira dara. So inukupizana ndi lampeka kuti ndituma MG2 ndi abwino. MG2 ndi abwino. Ndipo samana kuisha. Aya kaboda ile yaba kundafanya MG1 ote MG2 sawa za mango arayi. Mina nyoberama kuangira dara. Chabwino ndathokoza kwambiri kuchokera ku Lilongwe. MG1 ndio ipitsitsa chimene chimachika ati wakhala kuti pachibwezi mamuno chamathoka pasa chikondi chonse koma ukangoti wakutenga olona ti banja loyambalira atha akutenga MG2 wakudzakhala pakhomo adzapeza MG2 wina likalimba hello muli bwanji hello mukumveka pa Mbata Television ndikudziweni dzina komanso kumene mulimbira mukumveka moduka dzina ninda
tipemphepo kuti mukhoza kutimbiranso pa nambala yomwe ili pa screen panopo kuti timve maganizo anu omwe tsiku la lero mu studio muno tili ndi MG1 komanso MG2 kutsutsana ndithu pa nkhani ya ubwino wa MG2. Hello, muli bwanji? Ndi bwino ndikudziweni komanso kumene mutimbira. Ndi Mr. Mamba uliona kuchikwawa. Chekelo chikwawa maganizo anu ndi otani? Maganizo anu ndiona kuti kauza maambika ni ma MG1 okuti mamuna zitira ma MG2 ko. Amaka kuti ma MG1 wakwata mala mulubuna zimuna sibweza zimuna bweza kula ma MG2. Ndi ma MG2 akulondola. Aha. Ndiye pamene baba eniyo mutu mukamba zoti ma MG2 ali bwino kwambiri ali ndi ubwino. Ndiye kuti ma MG2 ali bwino. Modi iniyo MG2 muli nawo? Nyabwino kathokoza kwambiri kuchokera kuchikwawa ngati wowa MG2 alibe ena bwanji ndi wabwino so iwowa ali nawo ndoti siku tisonde MG2 komadala kulonera zoti mumalakutsani inuyo azimayi ma MG1 zona ma MG1 sali bwino ingozi pakhomo ndongothangatira mwamuna so zoti support ayikuli bafuna kuti apereke ndi mwamuna ngati mwamuna pakhomo pasiya pali. Hello, muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Chokera kunchalo ndi mangano ndi otani? Imeela ndilangizo kama MG1 kuti tamali mabanja ndikamabanja kamaonenga ndikuita kusemafika tazote iyayi. Ndikapapiraza kama mabanja likoga ndiba ma MG2. Pamene baba inoti ziti muli pa valitiyo ya ubwino MG2 kapena kuipa kwa MG2? MG2 ndoipa. Nakawa anda MG1 nena banja nkande una kuti MG2 amulelela mankhwala. Akuti tu iniyo nkusazisamalira MG1. Iya, kumbuliro na muri kumyari ababa kusize batamba burubwino. Ifera MG1 nduka nzisamalira kuti akagome ungaende woko akambya kubakomezana limwe. Mayanga. Nyabwino ndathokoza kwambiri. Zikomo. Nkhani yomwe yavuta ndi ya MG1 komanso MG2 tukamba za ubwino wa MG2 ndena kunena kuti MG2 ali ndi ubwino pamene ena kuti MG2 alibe ubwino akusokoneza mabanja inu maganizo anu otani? Hello, muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Ine ndine mai kolowa kuno kulionde. Chokera kulionde ndi mangano ndi otani? Ine maganizo anga ndoti MG2 siya bwino koma MG1. Oho. Chukwa choti MG1 ndi mkazi wake wakalekale koma MG2 zima kuti uzolowere kupanga za MG2 zimabwesa chiwewe pakoma. Koma ukwati ndi mkazi mmozi mamuna mmozi chachikulu mango landizana mbanja moba. Amene wone mawu. Ai, masongonekera. Ngati munthu ali ndi MG ali ndi chibwezi. Zozoti mkaziyo sula ndi chibwezi. Nyabwino ndathokoza kwambiri kuchokera kulionde. Mapeto ake mwamuna nyama kuoneka matenda kumakambasa mkazi oti alipepa khoma. Ai. Mapeto ake uyu HIV kwasiya anapo masiya chifukwa chani. MG2 ifwa ngati mzimayi akulimba mtima kupeza chibwezi. Ndoti sali chibwezi chimodzi. Akuzokhala zofolo 5 years. Bamboso ngalakuweza chibwezi akuyenera kukhanda my city. Bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Ine Jesa Ng'omba kuno kubalanga. Kuchokera kubalanga ndi mangano ndi otani program ya mthaliro? MG2 ndo abwino. Bwino wake kuti azimayi amazikayirira kwambiri. Tizine odi niyo ndi MG2 kapena? Ai sine MG2 komano azimayi amazikayirira kwambiri amazolowera mamuna kwambiri nge azimama amathawa manyumba. So unama. Inu ndi MG1 kapena simnakwatire? Tikinakwatire koma ndimana zile zinachitira. Sana kwatiwe koma unama zili bwino. Awade MG4. Alibe MG4. Sama zisamala. Akuti sana kwatire. Chizolo wezi. MG1 mastailira. Chizolo wezi.
Namba wapita 6 koloko kunchira bwera kumpeza maya lichimodzi. Hello muli bwanji? Ibwino gaino. Tili bwino ndikudziweni komanso kumemulimbira. Ine naye kantete kuntacha. Ndemangano ndiyodani maika ntchiti. Ndemanganga ndiyoti mayamujipulani ndiwosokoneza. Mayimujiwani? Amkhala kuti munthu wake wabanja amasowanisirere chifukwa cha muchitu. Oh. Tiwamapane tisizi kuyenda. Ndepano mwati osokoneza ndinda? Osokoneza mayamuchitu amasokoneza kwambiri makwati sakuyenda. Oh. Kuti Sakuyenda simukuzisamala, muzizisamala bwino. mukusokoneza mabanja aini yake mayimuchitu akuti. Mkazi anoti mkazi ndiwothangatira mwamuna kusoza kuti zambiri pakhoma ufuna kuti apanye ndi mwamuna Mamuna akakusambiseni inuyo. Mamuna akakuza kuti amayelera muvale dress yabwino usambe opanda sopo ulibe mafuta mafuta Ndikuwa ninji pakuti wende wayamba sabu kubasa mafuta. Zikuteka bwanji pamene pakuti mafuta ndikawine. Ayi chiwanda kulibe. Ndikudziweni komanso kumemulimbira. Mukuimbira kuti komanso dzina lija. Ananse ni mangano ndiotani programu uyu. Oh. Abangwala ndimujiwani. Njokera kundilande programu uyu chifukwa mudu wake mayimuchituma akazi akawimba kwambiri. chifukwa mabanja ambiri azimasowa tendere nkhani yake. Hello muli bwanji? Tili bwino gaino. Tili bwino ndikudziweni komanso kumemulimbira. Ndine mayi ntatu yakuno kuchitipa. Chokera kuchitipa ndi mangano ndiotani pa tsiku lathu la lero. Mayamuchitu zoipa. Oho. Sioipa. Amapeza tisokonezo pakomo. Ndipo mwanena ndiwo makaisokonezo kwa basi Kwabasi ndiwosokoneza kwamtira kuzasamuna. Inuyonso chizolowezi chiche. Amapanga kabisa. zedi athakati Athakati ndi mayimujiwani kufuna kupoteka mjitu. Amasiya bamboni zona mena konekera bamboni. Ayi. Chokera kuchitipa kumeneko ndithu nkhani yathu ya lero tikukamba nkhani ya ubwino wa MG2. Ndiyetu tili ndi mayi Maganga omwe ndi MG1 komanso tili ndi mayi Kholopa omwe ndi MG2. Alo zinyadira ameneke. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji mukumveka pa television munaikane ndi screen yanuyo. Tili bwino ndikudziweni komanso kumemulimbira. Salima kuno. Nemangano ndiotani chokera usalima. Azimaya mayimujiwani akavulirozuwera kwambiri mabanja sasama mabanja yayi. Zona bambo simukunama. amene ali kudindo osambala banja ndani Ndio mayimuchitu asachita mwano. Amachengetera. Kunyambira mapanzi bwino ndithu kukapachi. Makani kuzorowera kuzosamalira Kulepera kusida shati. mamuna sobo kugula kazi imwe mozi wosama kama kuzoroka hapa kubanda zamanja Zona. wake mwamugulira nima Niwa ndesokoyo nima uwala basu basama. Zona ntayotugaja. Mwina mwewando kutoka kwa yeye kapenda. Ndivuta mayamujiwani na amene osaze sababira msizuza maja kumafuta kwa mbili bila azimaya. Akuti ndindo tuli kwa imazi banza. Kusuru mukabide kujere sina legeso usazisamale ndikuzoruwera bakaba abiga na pesa ngirawo jangu unchiruda basoro nijewe ngafika mali kufuta borowa ubalo mu maso wera rubani. Nzoto aina kila kuifura umayibara mu. Ndisho mali wanga ndimanga ndibire kusalima kulo chikondi banda. Tathoze kwambiri achikondi banda. nde achikonda kufanizira ngati wonga ntchito office kuti wina zisa kuti njenjenjenje Ali mumazilaidira kwambiri kunena kuti basi mabanje Napeza kodidiana panopa. ndiwawo chifana zina zibabera Ndindangalose. Chabwino tioneso. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tili bwino ndikudziweni komanso kumemulimbira. Amene wanditu
ndithu sana konzeke kwa inu nonse amene mufuna kupereka ndemanga mpulogalamu uyu mukhoza ndithu kuyimba pa nambala yomwe ili pa skrini pano kuti pepesepo kuti tikanika kuwerenga mameseji kudzera pa Facebook kuti kudziwa zoti mameseji akubwera ochuluka zedi koma lero ndithu zikukhala ngati zikuvutavuta kuti tiwerenge mameseji anu. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Tuwinja kuweka 23. Ndindani dzina lija? Mr. Shumba. Mr. Shumba ndemangani ndiorani pa tsiku lathu lero? Ndemangati ndionera kuti MG2 kuba kwambiri. Amaba MG2. Amabajani. Kusamala MG1. Dai. Simukudziwa hiyo. Kuchokera kwa 23 kana kwa ndione balayi. Hello, muli bwanji? Makhala kugwirizana. Hello, muli bwanji? Hello, mukumveka pa Mbala Television ndikudziweni? Hello. Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Ndine maibanda kuna kweli ya 23. Amaibanda mudakiyani ndi screen yanu yokuti timveani bwino bwino. Okay, kuna kweli ya 23 kutanki. Ndemangani ndiorani maibanda kutanki. Ine kunako ndikozonena kuti ya mgitonde ndoima koba. Unama iwe. Chisamalira kulibe. Kutayo amangobalya basi mankhwala kuti ndiyande mamuna basi. Ai. Ndipo MG2 Ma MG1 ndewo ipo funa kuphazi bambo. Kuti masamalira bwino kwambiri azibambo. Ndukuzani majiwani ndamu nokandi ungodazi bamba waumana ndi MG2 ndali makhaba. Chifukwa chake chani amakafuna MG2 iwe ulipo. uchiwandawo ka. Chiwanda ndiwe yakuthawira iwe kuopa. Akuopa mbambo akuopa. Chiwanda kuzisamalira kusiya. Akabwera kupatsa chakudya ndi mwana pakugani ndi manina. Ndambaka ngonyama kuna wakumana ndi anthu amene basi makhoti basi bali ngolanda banja basi tipange za mankhwala. Mankhwala sapezeka. Mankhwala amapaka ndiwe. Oipa. Chabwino ndathokoza kwambiri kuchokera kweli ya 23 maibanda. Ndiko mawambiri. Zikomo. Ababa ndithu nthawi yathu kuoneka ngati kutsendera choncho tilenge pamafoni atatu kena kuti tsazike mpulogalamu itimve ndithu maganizo anu kuti kodi ndiotani. Hello, muli bwanji? Ndikuno muli bwanji? Ndikuno ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Maimbewe kulino kulilongwe kwa 49. Maimbewe ku 49 mukuti chani pa nkhani yathu ya lero? Mankhani ya lero ndimafuna ndilangizeko ma MG1. Ma MG1 amasika potayirira amamuno amantenga ngati mbali wawo. Zona. Sama mpasa uli mkomwe kwa josika mwa zono zoti kwa anthu ena amene akusongera mabanja. Hello. Pamene pandeni omukuona kuti bwanji meme chithu ali ndi ubwino. MG2 ali ndi ubwino tifanya zoti mamuna amamulemekeza kumasa amapanga zimene mamuna akufuna tifanya zitamba mbiri akumati tawa ma MG1 matira kuma MG2. Abangana kumbeleka kumbuyo kusuku nama zaga. Pala amuna ena banja lawo samasuko ndi makonda izi. Ndi makonda izi. Mene zosaba. Ndi amakamasukiire mchithu. Amakamasukiire mchithu.